Hello, Mising réngam, nolu kolopé ngo kumpasudung, Diksa Doley bí, aru ngo silo dung biya sé, Sri Sri Mahapurush Borsoria puja silo kolokké arombongé, édémpila ngo sopé gísala thata ansopé, ajoko ngolukké niyom ikupénam dola ngo niyom dém rokompé, gísala ongkoila dung, ipé émna idung, mane patil dubo, odokké nolum aru supak ngoluk mamo bí niyom ila dung, bíkké bugo ko bikupénam dungai émdak, so biyang, Sri Sri Mahapurush Borsoria than so silo kolokké jatrangé, odokké supak ngolukké, ngoluk mamo bí idubo, ngolum supak prosad dopénam ba, ngolu supak aikabo émdak, odokké ngo sin supak doyé, nolu sin kala duto, odokké sé bokoné dekko pujari é sin dung, sé aro biyang dolu sok, muikho tani kídí. Buluk kolok okai ko ngo tatpoyé, bulukké silo prothom jatrang émdak, aru silo prothom jatra so bulu oko okom idak ji, ngolu bulu, raijé tani ako dung, bulukké committee lokké, committee tani dém ngo tatpoyé ajoko silo oko okom iyé ji. Silo kaya oko okom ipénam madu. Oko okom iyé. Ngolukké Pija dolung Bishnu Mondir, Borsoria Bishnu Mondir than so, proti bosore ngolu hémpé jak jomokare kuru. So ngolukké sé odai kesa samogri bebohar kuru. Odokké ngolu ai kampopé kangkanoropé, dolung iyate milila ngolu ido, proti bosore leido. Eitu karone ngoluk oncholor, oncholbasi raijok onurod, sékoi so gíadak gom. Jate ohai sohojog to ngo bisaru. Sé mondir sé jate yampo, yampo ropé. Aila gítídopé. Aila gítídopé, appíngé akhirbad ko, akhirbad ko bilang émna appíng lopé ngo kumpalik. Namaskar. Thank you. Mondir sok tani kídí dé sapala dung, sangkito. Buk suk inné gíyané dojé dolung taniyé. Pujari ai. Sé pujari dé, so nolukké Piyang raijé, édíko bisas la sé, Piyang Sitormari émdak, ekeloge bulu mili pelai kam kore émdak, mondir maninam sé, odokké nolu, kiman bosor hol sémpé nolu je nokkoila bisas la bí maninam, édí bosor ko ikabo? Édí bosor ko ikabon sémpé? Bosor ko ikabo, 20-30 bosor ko ikabo. 50 bosor ওচৰা-ওচৰি হৈছে বুলি কৈছে।